seyirciler, studiyada men, Lilâ Vecat, çalışam. Bugün böyle malümatlar haberler programımızda taqdim etile. GİBDD hadimleri öz zenaat bayramını qayd ete. Bugün olar Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov tarafından taqdirlendiler. 2017 senesiniñ bereketi nasıl olacaq? Köy hocalıq naziri Qırım tarlalarını nezaret etti. Qırımda yaşağan qazan tatarları milliy Sabantuy bayramını qayd ettiler. Saq şeerinde Oraza bayramına bağışlanğan sport küreşi boyunca festival ötkerildi. Frenkistanda belgisiz şahıslar cami ögünde insanlarnı atıp öldürdiler. Cinayetçiler Frenk Avinyon kommunasında cami yanında ateş açtılar, dep haber ete La Provensa ve polis hadimlerine esaslana. Berilgen malümatlarğa köre, ücüm etkenlerniñ ekisi ellerinde tüfek ve pistolet ile vaqia yüz bergen yerge arabada keldiler ve camiden çıqayatqan insanlarnı atıp başladılar. Polis hadimleri bu vaqianı terakt dep adlamaylar, tahminlerge köre, ücümniñ sebebi yaşlarnıñ davası ola bile. Tatarstanda bazar künü gece yolcular ile avtobus şu yönelişte ketken yük maşinası ile uruldı. Avtobusta bulunğan 29 insandan soñki malümatlarğa köre 14 yolcu elâk oldı, daa 15 adam zararlandı. Taqiqat bu vaqianıñ sebeplerini anıqlay, insanlar elâk olğanı Tatarstanda İyülniñ ekisi matem künü dep ilân etildi. Bu aqta Tatarstan Cumhuriyeti Prezidentiniñ emirinde yazıla. Emirge binaen, matem künü devamında cumhuriyetniñ bütün territoriyasında Tatarstannıñ devlet bayraqlı aşağı tüşürilecek, teleradio şirketlerge ve medeniyet müessiselerine eglence yayınlar ve tedbirlerniñ lâğu etmek tevsiye etildi. Bugün Yol areketi havfsızlığı devlet inspektsiyasınıñ künü qayd etilüv çerçivesinde Şevçenko adlı istiraat bağçasında Bala, yol, havfsızlıq adlı birinci bala araba şerçigi, yani avtogorodok açıldı. Tantanalı tedbirde Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov iştirak etti. O, Qırım Cumhuriyet boyunca GİBDD araba idareligini maşinalar ile taqdirledi. Tafsilâtlar ile mühbirimiz Sultaniye Stakayeva. Kencelerniñ bala oyuncaqları, bala merkezi, kitapçıqları bar, amma olarnıñ bala yol areketi yoq. Şu sebepten yollarda balalarnıñ areketleri havfsız olması içün yol areketleriniñ qaidelerine ve zemaneviy talaplarğa uyğun olmaq kerek. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov balalarnen beraber qırmızı şeritni kesip, araba şeerçigini baqıp çıqtı. Sergey Aksönovnıñ fikrine köre, balalar yürip başlağan vaqıttan yol areketiniñ qaidelerini ögrenmek kerekler. Здесь нет бюджетных средств, поэтому спасибо спонсорам, которые, меценатам, которые участвуют в общественно-социальной жизни города Симферополя, ну и вообще по Республике Крым. На самом деле городок нужен, и вот мы рекомендуем на сегодняшний день всем э, главам администрации подобные городки иметь в муниципальных образованиях, э, в районах, в поселковых советах. Городок хороший, на мой взгляд, соответствует всем нормам, в том числе и украсит этот парк. Balalar öz nevbetinde yol areketleri qaidelerini bilmege aves olğanını kösterdiler. Olar Devlet avtoinspektsiyasınıñ yardımcıları olmağa azırlar. S vami mı ne prosto deti, mı pomoşniki GAİ! Yol çatışmaları, yol işaretleri, razmetka ve svetofor ile meydanda balalar elektromobiller, velomobiller, velosipedler aydamağa imkânları olacaq. Я занимаюсь велоспортом, и для меня очень важно знать правила дорожного движения на дороге. Bu leyha ana-babalarnı da celp ete, büyükler ve balalar yollarda özlerini doğru alıp barmasına alıştıra. Мы будем изучать правила дорожного движения. А, так как мы недалеко здесь живем, нам очень удобно, мы будем сюда очень часто приходить. Ну, очень здорово, спасибо, конечно. Sergey Aksönov tantanalı merasim ketişatında bu künge bağışlap GİBDD hadimlerine 15 yañı avtomobil taqdim etti. O qayd etti ki, inspektsiya hadimleriniñ ögünde öz areketleri ile qazalar sayısını azlaştırmaq vazifesi turmaqta. Anahtarlarnı taqdim etken soñ GİBDD idaresiniñ müdiri Anatoliy Borisenko hadimlerge yañı hızmet maşinalarında işke çıqıp tertipni közetmek emrini berdi. Anatoliy Borisenko qayd etti ki, qısqa vaqıt içinde GİBDD hadimleri yañı tehnika, kerekli aletler ile donatıldılar ve yollarda tertipni közetmek grafigi eyileştirildi. С каждым днем, с каждым часом, с каждой минутой идет на улучшение обстановки на дорогах в Республике Крым. Случаи бывают разные, вплоть до того, что э, отвозят и в роддом, вплоть до того, что людям за машиной становится плохо, сопровождают. Ну и остальное, как сказал Сергей Валерьевич, задерживают преступника и выходят первыми, сталкиваются с преступниками на дорогах, это служба ГАИ. Sergey Aksönov GİBDD idaresiniñ işine qıymet kesti ve idare öz işini keyfiyetli becere, şikâyetler yoq, dep qayd etti. Cumhuriyet başı emin, yañı maşinalar işniñ semereligini yüksekletir. Sultaniye Seytakayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Qırımda erte bürtükli aşlıqlarnıñ toplav işleri başlandı. 12 munitsipal teşkilâtı Qırımnıñ bereketini toplap başladılar. Qırımnıñ şimaliy tarafında yerleşken tarlalarğa Qırım Cumhuriyet köy hocalığınıñ naziri Andrey Rümşin iş ziyaretinen bulundı. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Birinci ziyaret etilgen obyekt Cürçi rayonı oldı. Mında 43 biñ gektar yerge bürtükli aşlıqlar saçıldı. Bugünki künge 15 biñ gektar yerniñ bereketi cıyıldı. В ходе подготовки предуборочной мы делали анализ за последние 3 года. В прошлые года было у нас 24 центнера с гектаров, в 2016 24,9. На сегодня у нас подписано соглашение с Министерством сельского хозяйства около 25 центнеров с гектар. Урожайность в каждом хозяйстве разная, в зависимости от того, какие были погодные условия, какой семенной материал использовался. Но пока идем 29,6. Qayd etmek kerek ki, keçken sene Cürçi rayonınıñ çöllerinde cıyılğan boğday bütünley işletildi. Прошлогоднее зерно уже давно продали, значит, за это было взято селитра и все остальное, запчасти, ячмени озимые мы убрали, на площади 534 гектара намолотили 2300 тонн, средняя урожайность получилась 42,4 это самое, гектара. Bu ise Krasnoperekopsk rayonı. Mında 20 biñden ziyade gektar saçuv meydanları bar. Bu territoriyada 74 kombayn çalışa ve endi bereketniñ 30 faizi cıyıldı. Amma mütehassıslar aytqanına köre ava şaraitlerinen bağlı bir qaç qıyınlıqlar peyda oldı. Для нас этот год по осадкам один из самых сложных. За 5 лет в этом году выпало меньше всего осадков, что сказалось, конечно же, и на качестве зерна, и на урожайности в этом году. Evelleri bu yerde pirniç tarlaları oldı. Amma Şimaliy Qırım kanalınıñ suvı qapatılğan soñ pirniç ağa imkân qalmadı. Onıñ içün mında endi başqa ösümlikler saçıla. Пересмотрели структуру, включили, как говорится, мозговую систему и приняли решение, что надо выживать. И перешли на другие культуры, которые на сегодняшний день мы выращиваем. Помимо озимой пшеницы у нас еще выращиваются такие культуры, как засухоустойчивый лен, подсолнечник, горох, горчица. То есть, ну, рапс, рапс, озимый рапс. То есть полный спектр еще других альтернативных культур, которые являются хорошим предшественником под зерновую группу. Soñki barılğan yer Timur İbragimovnıñ fermer hocalığı oldı. Onıñ faaliyeti esasen sebzevat östürilüvine doğrultıla. Yani mında qapısta, pomidor, hıyar, mor patlıcan, biber ve qartop saçıla. 2015 senesi Timur İbragimov grant paralarını elde etti. Olar nasıl masraf etilgeni aqta fermacı bizge tarif etti. Открыл хозяйство я в 2015 году. Выиграл грант у государства, 1 360 000. Ну, купил за эти деньги трактор, систему капельного полива и сельхозудобрения. 2 гектара у меня под помидор я посадил и 8 теплиц. Работает два человека по трудовой у меня. Qırım Cumhuriyet köy hocalığınıñ naziri Andrey Rümşin becerilgen işten memnün qaldı ve Qırımnıñ aşayt havfsızlığı yüksek seviyede olğanını qayd etti. Мы фураж даем свой, мы даем сегодня продовольственное зерно, нам хватает мука, макароны, это все Крым дает, кормит своих людей и даже отправляем на материк. Сегодня есть очень много желающих купить продовольственное зерно Крыма для того, чтобы разбавлять его на материковом с другими. У нас очень качественная клейковина, белок, и мы этим гордимся. Нам надо 180 тысяч тонн заготовить для Крыма продовольственного зерна, зерна третьего класса, для того, чтобы Крым был спокойно. Мы эту цифру выполняем и перевыполняем с запасом на следующий год. Yarımadamızda saçuv meydanlığı 782 biñ gektarı teşkil etti. Bu köstergiç keçken senege baqqanda 1 faizge ziyade. Umumen Cumhuriyet hocalıqları erte bürtükli aşlıqlar saçılğan 543 biñ gektarnıñ bereketini cıymaq kerekler. Lilâ Vecat, Sultaniye Mecit, Umer Mustafayev. Millet içün. Larişes Qırım tarihiy müzeyi altı yıllığını qayd ete. Müzey 2011 senesi iyül ekisinde Bağçasaraydaki Salaçik maalesinde Zıncırlı medresinde meydanğa ketirildi. Onıñ kollektsiyası 2004 senesi Frenkistanda internet merkezi şekilinde peyda oldı. Al-azırda Larişesde on sekiz, yigirmi asırdaki qıymetli eksponatlar yerleşe, olarnı müzey tesisçisi Gülver Altın ketirdi. Eşyalar dünyanıñ 35 memleketten toplandı, zemaniy vaqıtta müzey qırımtatar medeniyetinen bağlı şeylerniñ yekâne merkezidir. Keçken raatlıq künleri Aqmescitte şeñ keçti. Qazan tatarlarınıñ umumqırım Sabantuy bayramı Gagarin istiraat bağçasında teşkil olundı. Tedbirde 2000 insan bulundı. Adet üzre mında tatar küreşi, ağaç üstünde çuvalnen küreşüv, arqan tartuvı, qaşıq içinde yımırtanen çapuv, armrestling ve diger eglenceler. Bular episi bayramda oldı, em de milliy tatar yemekleri de taqdim etildi. Tafsilâtlıca Sabriye Halilâyevanıñ levhasında seyir ete bilesiñiz. Cumaerte künü Gagarin istiraat bağçasında çoq insan toplandı. Bu tesadüfen degil. Bu yerde qırımlılar umumqırım Sabantuynı qayd eteler. Merasim açıluvında cumhuriyetimizniñ birinci şahısları çıqışta bulundılar. Bizler qırımtatarlar, misal, tatarlarğa, nasıl aytayım, zeyedeceraq qol uzatacamız, çünki olar din qardaş, qan qardaş degendeyin, biz epimiz türk halqmız ve çoqçaraq isteymiz qoşulmağa, özümizniñ isselerimizni dep aytqandayın, qalsın ve daa da qoşmağa mümkün, Tatarstandan aslı bizler Yaqınmız, biz bardı-keldi bar, aqıl tanışamız. Öz çıqışında Devlet milletlerara komitetiniñ başı Zaur Smirnov er kesni bayramnen hayırladı ve Kefe şeer okrugınıñ tatar milliy medeniyet muhtariyetiniñ başı Radik Bariyevge medeniyetniñ inkişafına isse qoşqanı içün fahriy yarlıq ediye etti. Такие праздники объединяют крымчан. Мы вместе праздновали недавно Хыдырлез, мы праздновали недавно греческий праздник Панаир. Еще у нас впереди армянские праздники, поэтому вот в таком единении все праздники крымчане, я уверен, не только будут отмечать сейчас, но и уже в будущем, которое мы закладываем как фундамент сегодня, благодаря таким мероприятиям. Merasimde Tatarstan Cumhuriyetinden kelgen musafirler de teşrif buyurdılar. Olarnıñ arasında beşinci çağıruv Tatarstan Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ Qanunlıq komitetiniñ başı Rafil Nugumanov bulundı. Отрадно, что сегодня Сабантуй стал местом взаимодействия, взаимообщения культур, где можно познакомиться с богатым духовным культурным наследием татарского народа. Убежден, что нынешний Сабантуй станет заметным событием в жизни татар, наших зарубежных соотечественников, подарит всем возможность для активного отдыха и дружеского общения. Aluşta şeerinde yerleşken Povoljye tatarlarınıñ milliy-medeniy muhtariyetiniñ vekili Saniya Garayeva bizim televizion taqımımızğa Sabantuy bayramı aqta tarif etti. Meraqlısı şunda ki, Sabantuy bu saban, yani bereket bayramı. Onı adet üzre dünyanıñ 30 memleketinde qayd eteler. Как вот в интернет откроете, посмотрите, где только нет этот Сабантуй, широкими шагами идет. Иностранцы даже удивляются, говорят, как так можно, как вот это они так делают, что они, как они не забыли свои традиции. А ведь традиции идут давно уже. Это вот э, на просторах еще вот около Волги, эта страна Булгария была, уже тогда Сабантуй исправляли, уже праздновали народ. Sergide milliy ve musulman timsallerini, edebiyatnı, hatıra bahşışlarını ve diger meraqlı şeylerni körmek mümkün edi. İstegenler İsmail Gaspralı adına media merkeziniñ sergi masası ögüne kelip, abune almağa imkânları oldı. Bayram keçirilüvine Tatarstan artistleri de öz issesini qoştılar. Ömür keçirseñ ide, Tuvğan-ösken illeriñde Ömür keçirseñ ide. Qırımnıñ icadiy kollektivleri, Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatriniñ artistleri ve Qırım adlı qırımtatar folklor ansambliniñ oyuncıları ve yırcıları seyircilerge öz muzıkal bahşışlarını ediye ettiler. Oğlan, oğlan, qaq tübegim, Oğlan, oğlan, qaq tübegim. Faal keyf sürmege sevgenlerge çeşit sport yarışlarda iştirak etmek imkânı berildi. Tedbirniñ eñ meraqlı qısmı bu pilâv yemegi ve çak-çak tatlılığı ile ziyafet oldı. Balalar içün kün devamında bedava attraktsionlar çalıştı. Musafirlerge Tatarstan timsallerinen bezetilgen bayraqlar, şapkeler ve futbolkalar bahşış etildi. Sultaniye Stakayeva, Sabriye Halilâyeva, Akim Bekirov, Millet içün. Saq şeerinde Oraza bayramına bağışlanğan sport küreşi boyunca festival ötkerildi. Anda Qırımnıñ çeşit rayon ve şeerlerinden kelgen genç küreşçiler iştirak ettiler. Tedbir teşkilâtları ise Saq şeeri şeer memuriyeti, Qırım Cumhuriyeti Sport küreş federatsiyasınıñ beraber İnkişaf ve Vmeste teşkilâtları oldılar. Saq şeerinde keçken sport küreşi festivalinde yediden 19 yaşqa qadar genç qırım sportçıları küreşniñ üç çeşitinde, yani serbest, yunan-roma ve milliy küreşte çıqışta bulundılar. 130 iştirakçi kün devamında türlü çeki kategoriyalarda yarışlaştılar. Olarnıñ birisi İslâm Terek rayonından kelgen Ablâmit Osmanov. O, küreşnen çoqtan berli oğraşmasa bile, Olimpik oyunlarında birinci yerge nail olmağa niyeti bar. Ya provel segodnâ tri poyedinka, iz nih dva vıigral. Meraqlı tutuşuvlarda festival iştirakçileri öz sport ustalığını ve küreş ruhu seviyesini yükselttiler. Episi olıp 35 medal komplektleri darqatıldı. Ya hoçu bıt pohojim na Rustema Kazakova. Ya hoçu stat çempionom mira, tak kak eto zvaniye samoye lutşee i pobejdat vseh. Ya planiruyu zanimatsa volnoy borboy vsyu jizn i pobejdat. Mne oçen nravitsa volnaya borba. Mı lyubim borbu! Qırım ealisi, hususan yaşlar, sport ile faal oğraşalar. Böyle kibi tedbirler genç sportçılarğa öz alışqanlıqlarını köstermege imkân bere. Oçün horoşo razvivayetsya sport, molodej oçün seryozno zanimayetsya, i v osobennosti oçün mnogo seyças krımskih tatar zanimayutsya imenno borboy. Saq şeeriniñ sakinleri ümüt eteler ki, er bir mesken yerge sportzal programması boyunca olarda da böyle zal peyda olur. Mnogo ne nado, broşenıh zdaniy mnogo, ego oborudovali, odin kovyor postelili i polnıy zal detey. Vot eto oçen vajno. I esli budet u nas v každom sele zal, mı u nas budet takje oçen mnogo olimpiyskih çempionov i çempionov mira. Belli olğanı kibi, Rusiye, dünyanıñ sport ile ziyade oğraşqan memleketinden biridir. Qırımda da sportqa ayrıca diqqat etile, em devlet seviyesinde, em de bücetten tış programmalar amelge keçirile. Na sportivnıh ploşçadkah vse krımçane, vne zavisimosti ot etniçeskogo, konfessionalnogo proishojdeniya, vse borötsa, vse starayutsa otstaivat gordost i imâ sobstvennogo sportzala, rodnogo kraya, sobstvennoy stranı. Poetomu eti programmı budut vsâçeski podderjivatsa, i uveren. Qırımda professional ve aveskâr sportı inkişaf etile ve rağbetleştirile, çünki Rusiye ealisi sport yardımınen sağlamlaştıruv meyili yükseltile. Dilâra Şevketova, Enver Ablâziz, Asan Zivadinov, Millet içün. Sudaqta qarışıq küreş boyunca Kubok poluostrova adlı açıq cumhuriy turnir olıp keçti. Bu ananeviy tedbir endi yedi yıldan berli ötkerile. Öz qabiliyetlerini köstermek içün tek Qırımdan degil de, Sankt-Peterburg, Moskva şeerlerinden, em de Aqrusiyeden sportçılar keldiler. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Horting, bu arbiy sanat çeşitleri boyunca ihtisasiy sportçılar azırlanuvınıñ zemaneviy ususiyetlerine esaslanğan sport çeşitidir. Tamam şu sebepten onıñ rağbetligi kün-künden arta. Mavile Mujdabayeva arbiy sanat çeşitlerinen beş yıl devamında oğraşa, eñ esası öz-özüni yeñmek, dey. Было сложно, соперница била ногами, но я переборола свой страх и выиграла. Qarışıq küreş eñ aktual sport çeşitlerini qaplap ala. Bu boks, küreş, kikboksing, dzüdo, sambo, karate kibi sport çeşitleriniñ esasları. Şunıñ içün horting müim bir basamaqtır. Bu turnirge eñ istidatlı sportçılar davet etildi. Сюда участники отбирались по итогу года. Только победители, только призеры, потому что уровень высокий, все не могут участвовать. А оценка идет, как и все смешанные единоборства. Места первые, вторые, третьи. Баллы идут по ударке, по броскам, по болевым победы определяются. Bu yılı Qırımğa 200-den ziyade sportçı kelip çıqtı. Olarnıñ yaşı altıdan 18-gece. Qırım taqımlarınıñ idmancıları aytalar ki, eñ esası sportçılar özlerini köstermek ve Qırımnı tanıtmaq kerekler. Мы себя показали в Санкт-Петербурге, что существует в Крыму такое направление смешанных единоборств хортинг. И на летний период при проведении турнира, открытого турнира Кубок полуострова, мы пригласили поучаствовать по нашему направлению эти клубы с материка. Artöm Şpak öz yedi yaşında acayip tehnikanı kösterdi. Arbiy sanatlarnen bir sırada Artöm em de oyunlarnen oğraşa. Ayta ki, oyun kerekli tehnikalarnı inkişaf etmege yardım ete. Это очень просто. Кинул. секунд. Gatçinadan kelgen musafirler eyeti 20 sportçıdan ibaret edi. Olar Qırım taqımlarınen tanış ediler, onıñ içün yarışlarğa pek ciddiy azırlağanlar. На соревнованиях мы выступаем различного масштаба, на первенствах России, даже на первенствах мира. С командой крымской мы знакомы, они хорошие конкуренты и соперники. Umumrusiye yarışlar bizim sportçılarımıznıñ inkişafına imkân bere. Eñ istidatlı sportçılar Moskva ve Sankt-Peterburg şeerlerinde keçecek Olimpiadada iştirak ete bilecekler. Lilâ Vecat, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Avgustnıñ 11-inde Aqrusiyede dreg-reysing boyunca Umumrusiye çempionatınıñ ekinci basamağı ötkerilecek. Mında bizim vatandaşımız Mustafa Murtazayev iştirak etecek. Böyle sport çeşiti ile Mustafa yaqında oğraşıp başladı, amma bugün o professional sportçıdır. Onıñ ile bizim mühbirimiz Nariman Tarsinova qonuştı. 2012 senesi Mustafa Murtazayev o vaqıtta iş adamı, yani Tatlılıqlar şirketiniñ müdiri olaraq eñ güzel dostunıñ daveti ile seyirci olıp avtomobil qoşusına barmağa qarar aldı. O vaqıttan başlap onıñ yaşayışı temelden deñişti. В 2012 году так получилось, знакомый говорит, поехали посмотрим гонки. Поехали. То есть меня это зацепило. Я начал увлекаться. На тот момент у меня был автомобиль ВАЗ-2110, я купил себе, и мы его начали поэтапно, то есть, скажем так, переоборудовать для того, чтобы как-то можно было соответствовать, ну, скажем так, уровню тех гонок, которые были в Крыму на тот момент. Afsus ki, birinci iştirak etkende Mustafağa mukâfat elde etmedi. Bu sebepten o belki bu avesligini toqtatar edi. Amma onıñ maqsatkârlığı üstün çıqtı. В 2013 году мы полностью переделали этот автомобиль, подняли мощность заводских, грубо говоря, 100 лошадей, мы сделали из него 320. Установив турбонагнетатель на машину. И поехал я на первом этапе, сразу занял первое место в классе до 3,5, объем 3,5 тысячи кубических сантиметров моноприводе. В классе полных приводов занял второе место, в классе до 5 литров Анлим занял второе место. Bundan soñ çeşit şeerlerde, cumhuriyetlerde ve atta memleketlerde keçken çempionatlarda çoqtan-çoq ğalebeler. Er şey böyle başlandı. 2014 senesi Mustafa Murtazayev Rusiye komandasınen añlaşma imzalandı. Sportçı şimdi de olar ile çalışa. Onıñ endi eki maşinası bar. Bu VAZ 21 7 ve VAZ 21 13. Amma olarnıñ tek kuzovları qaldı. Arabalarnıñ qalğan qısımlarından sport maşinası toplanıldı. ВАЗ-2113. В прошлом году она была построена на пространственной раме. В России это был первый промод на переднем приводе. То есть нет промодов больше, да, мы зашли наперед, и скажу так, в ближайшие, наверное, 4 года, 5 лет, то есть мы обеспечили себе какой-то задел, что нам уже раму не надо переделать. И она по всем стандартам проходит даже, ну, мы можем участвовать на международных соревнованиях, то есть по тех требованиям, по требованиям техники безопасности. Ne içün siz birden sport maşinasını satın almadıñız degen sualge Mustafa arabanı özüñ cıysañ daa ziyade meraqlı ola, dey. Elbette bu meraq içün çoq para kete. Amma onıñ soy-aqrabaları, sponsorlar destek köstergenini sebebinden yigit bu avesligini devam ettire. На самом деле очень колоссальные деньги, я еще раз повторяю, и не только деньги, это и труд, и все, и нервы там. Спасибо всем, кто меня поддерживает, там, это семья, там, я не знаю, там вот друзья, там, братья, да, вот тот же там кондитерский цех, который, из которого мы стараемся, то есть там он спонсирует. А на сегодняшний день вот Руслан Исмаилович Бальбек тоже, вот я обратился к нему за помощью, он не отказал, согласен, сказал, ну, поможем, чем сможем, там, найдем там какие-то моменты спонсоров. Sportçunıñ elbet öz ekipirovkası bar. Bu ştan, qolçaqlar, mahsus ayaqqaplar, balaklava, şlem ve ilâhre. Bu kiyimler gönşikni qorçalay. Bu urbalarnı kiygen insan pek sıcaqlana, dey sportçu. Amma talaplar böyle. В драг-рейсинге этот вид спорта такой, ну, он, как вам сказать, за 400 метров ты ускоряешься очень быстро. И для того, чтобы добиться каких-то результатов, ты с машины выжимаешь максимум. И когда выжимаешь максимум, есть моменты, когда, ну, может быть, всякое случится. Если, не дай бог, там пожар, либо воспламенение в салоне, то есть в течение там 7-8 минут она, ну, тоже защищает. Mustafanıñ sport maşinaları ile beş insan ibaret olğan komanda oğraşa. Mustafa ayta ki, o özüni tek gönşik dep adlay. А моя задача остается самой малой, я же говорю, то есть сесть, выехать и выиграть. Hatırlatamız, dreg-reysing boyunca çempionatınıñ nevbetteki basamağı Minsk şeerinde avgustnıñ 11-inde olıp keçecek. Millet telekanalınıñ taqımı vatandaşımızğa ve bütünley onıñ komandasına muvafaqiyetler tiley. Neriman Tarsinova, Umer Mustafayev, Millet telekanalı. Yaz mevsimi adet üzre köydeşler körüşüvleri keçirilgen vaqıttır. 20 yıl devamında Qırımnıñ er bir köşesinde böyle medeniy tedbirler ötkerile. Nevbetteki köydeşler körüşüvi tünevin Ay-Serez köyünde olıp keçti. Qayd etmek kerek ki, sürgünlikten evel Ay-Serezde 46 azbar olğan edi. Bu yerde 214 sakin yaşadı, olarnıñ episi qırımtatarlar edi. Bundan ğayrı, mında qırımtatar mektebi ve eki cami yerleşe edi. Şimdilik bu episi malümat, yañı vaqialar aqqında daima haberdar oluñız ve saat 20:30da Kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız, biz ile oluñız.